Hasoru malu fali dala ida tan ho ha'u, Saturnina Fernandes, iha programa Sabor a Timor. Menu ne'ebé mak ohin ami aprezenta ho naran modo fore-mungu sasoro no lakeru hudi de'ut. Programa Sabor a Timor kolabora entre Ministériu da Saúde, UNICEF, União Europeia no GMN TV. Akompaña programa Sabor a Timor iha loron domingu, oras tuku 6 ho balu lorokraik, no tersa-feira, oras tuku 11 dadeer-saan, iha de'it GMN.